tuturuin kita ng carousel. Woohoo! This is part 2 kasi nung dating carousel pangit ng channel. So, papaganday natin. And let's go. Oh my gosh. Masyadong... Okay. So, first, kailangan mo ng stairs na kahit ano, guys. Tapos, kailangan mo nito na kahit ano din. And next, kailangan mo ng glass na kahit ano. Okay? And kailangan mo nito. And, this. Yan. Tapos, ito, guys. Yan. Tapos, ito. Tapos, kailangan natin ng horse. Okay, guys. Yan. Pero, guys, hindi pa yung kompleto. Kaya kita maturuan para malayo sa bahay ko. Saan kaya? Huwag dito. Ay, saan kaya? Saan kaya? Guys, so ito yung tinuro ko sa inyo next time, pero pangit. Tingnan nyo, guys. Pangit. Pangit. So, another video. Oh my gosh, magagabi agad, guys. Diyos ko po. Okay, guys, let's go. La. Yeah. Guys, magagabi na dito ako sa inside ng bahay ko. Hi. Axolotls. Yeah. Diyos ko po. Yan. Oh. Yan. Ayan, tulog tayo. Ay, sarap ng tulog ko. Ay. Guys, saan nyo ulit yung up? Saan kaya maturuan kayo? Dito na lang na spot. Maganda na din dito. Yan, dito. Okay. Kailangan natin mag-dig ng hole na tatluhan. And, kailangan natin dito side by side. Yan, lagay mo dyan yung redstone. Black. Okay, redstone. Tapos, maglagay kayo dyan ng block. Yan. Tapos, lagay nyo dyan yung block na to. Yeah. Yan. Tapos, guys, lagay mo dito yung stairs. Yan. Yan. Oh, yan. Lupit. Yan, guys. Woohoo! Oops. Yeah. Ay. Ba to? Yan, lupit. Kailangan natin magawang carousel. Tapos next, guys, maglagay tayo ng yan.
Tapos dito. Pew. Pew. Ay. Pew. Yan. Yan. Oops. Yan. Oops. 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 Yan. Tapos maglagay tayo dito ng cart. Tapos yan. And lagyan natin ng horse. O yan. Tapos lagay ulit natin yung stairs. Okay. Tapos kailangan natin, pati ito. Yan. Kahit anong ganun guys. Kung anong gusto niyo. Yan. 1, 2, 3. Yan. 3 lang guys ha. Tapos lagay niyo to. Yan. Lupit. Yeah. Yan. Lupit guys. Papalakasin ko nga po ng konti guys. Yan. Okay. Ito na yan. Yan. Tapos guys, lagay mo to. Oops. Ay. Oops. Yan. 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 Tapos ibaba naman. Yan. Yan. Tapos taas naman. Okay. Yan. Baba ulit. Yan. Yan. Perfect. Tapos kailangan natin ng ito. Yan. Yan. Lagay natin dyan. Tapos yan. Oops. Yan. Yan. Guys. Pero guys, hindi pa tapos. Tapos guys, para hindi halata, kailangan natin ng sapin. Lagay natin dyan. Tapos, oops, oops, oops. Para hindi makita yung rayo. At yung sinasakyan ng horse. Yan. Oops. Yan. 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 Tapos guys, hindi pa tapos yan. Yan. Kailangan natin ng space. Kailangan natin nito. At ito. Yan. Okay. Oops. Yan. Tapos lagay mo dyan. Yan. Tapos yan. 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 Okay, yan ulit. Yan, dalawa ulit. Ano ba to? Gusto po. Yan guys. Lagay natin dyan. Tapos yan. Tapos ito. Tapos next yan. Yan. Tapos yan. Yan. And the carousel is ready. Okay, bye. Guys, and the carousel is ready. Yan. Woohoo! At ang world ko guys. Bago mag-bye-bye, kailangan pakita mo ng world. Woohoo! Guys. Guys. Woohoo! Yan guys yung world ko. Meron din akong bumping boat. Meron akong roller coaster. Para hindi ako masaktan, babounce ako dun tapos papunta dun. Yan. Okay guys, bye! Don't forget to like and subscribe this video and click the bell button. Bye!